Kídangé. No dulapag ngo du. Hello, Mising réngam appíng kumpasudung, ngo CK Official YouTube channel sopé. Jehetu silo ngo Gunasodi solisuk sé, so dupénam karon sé ngolukké Mising somaj lok aipé acting ijo ilamné ngolukké Debi Mili, bíkké shooting namko ngo léngkanyé, so video sin skip mapé agodolopé kabi polangka. No turra dumam ngo mokki danyé. No dulapag ngo du. No kamam ngo sin kam. Botton ager ko gerai bolo. Mokkono lukono mako mokkoi duka. Ei no kinda. Ngo turrapag, no turra. Actor, actress pura shooting solil dung, so ajok léngkan dupé. Kapé ké aidungi? Aidung. So, no amin do okkoi asoni? Amin Irus Kaman. So, short movie so amin do okkon? Short movie-ৰ নামটো actually মই এতিয়ালৈকে নামটো জনা নাই। কিন্তু বোলো অকৈ নাম এনেই চাওঁ। কিন্তু পিছতে গম পাম। So, shooting kapé ké airo solil dung? Shooting আজি first day। Silo first দিন। আমাৰ এই বিজু পায়েং আছে। বোলো এনেই short movie-টো কৰি চাইছোঁ। So, channel lo amin nam? চেনেলটো আমাৰ এইটো কৃষ্ণ চেত্ৰী। Channel-to dupé ngo aiyopé accurate pé kinma da. Ngo আজি first আহিছোঁ। Odokké nom tu appíngé gangi lagi ngolu Mising réngam. Odokké ngok CK Official YouTube channel sor bikhoy mane ajjoko lubi kete. Nokké channel so mane CK. CK Official. Thank you, nok channel sém réngamé kabilang. Appíngé subscribe কৰি দিবি। Sémupé ngolukké channel কেইটা চলিব লাগে। Appíngé nokkém sin kalang, akon kém sin kai. Édé bona. So, ngok channel sém kapé aya lagi bulukké Krishna Chetri émnam channel lang aru appíngé video sém kabilangka. So, appíngé ngolu support kam si lulai. So, video sin skip mapé agodolopé kabi polangka. Kabilang. Kun bari ebo. Longku ko bunyam luirka. Ambe bunyam tatkin babi dun. Guto! Sungguh bunyam aja tolong bagam kela. Kare ita bi ko lage. So actually shooting solil dung. Tato. Kapé shooting aidungi? Aidung, aidung, aidung. Okay, tato tu ngolu Mising réngam appíngé kangkin lagi amin dém tu lubi sukuto. Ngo Biju Payeng, Sonari Sapori, Dhakuakhana. Appíngé tato mate mane barak mane de. Boi silik kubé lagi mabo. Pura tatpodak. Odokké sé short movie so amin okkon? নামটো এতিয়ালৈকে দিয়া হোৱা নাই, দিব, ভাল নাম এটা দিব। Film sé aipé kapo é. Nom appíngé kangkin lagi, aru nok film ém pura ngo mane mojapé kadak. So emotional acting kori aipé kapodak, aglunam acting kori aipé kapodak. So aipé nok film ém kadong ngo sin. Oka ngok channel or bikhoy sobo mane ajjoko lubite. CK Official YouTube channel émna duna. Réngamé kangkídumílo airupé aidak. Réngam ayangko mala ngo sin gílendung dírbí sopé. Odokké sé bírokké কি আছিলে হেৰি? CK Official. CK Official YouTube channel ko dung. Appíng aya bilang, appíng subscribe bilang, like bilang. নহয় জানো? Appíng support ki bilang. Bí mane Mising dírbí sok légang. Ngoluk Mising agom dírbí légang bí sin ager geda dung. Odokké appíng nolu aya bilang kamna support paru. So, bulum kapé aya lagi ngom sin aya teka. So, shooting nam léngkante luye video so agodolopé kabi polangka. Kumbari kaman ko da, kona dam dubbol gumulo, no yabu dam kolle. Ai gopora. Naro dudu nem palu dun. Okor surang bulu. No kadang ne kaman. Hei, kama bole, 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 ngolu kaya ko abari bogo. Ije de sulama ekdom poila rajin to mulo yakin.